Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 October ni 26 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Falam peng ah sac nih bom an i lamh sual i meithal kah thlorh in an kah. Pateng Yangkung lam ah mawṭaw i pahnak a chuak i minung pakhat a thi, minung pahnih hliamhma an pu. Hakha le Falam ah mei a rat lonak ninga chung a si cang. Taṭhung beer dawr ah a ṭhumi palik bawi pakhat thah a tong timi thawngtlang tar le a dangdang thawngtlang tar kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. Falam peng ah sac nih bom an i lamh sual i meithal kah thlorh in an kah timi thawngtlang tar a hmasa bik ah ka chim lai. Chin ramkulh Falam peng Rikhuadar khua sanghnihnak tlangcung i hmun a khuarmi sac ralkap rual cu khuachung ah din ei zalh ding in an chuah lio ah tualchung mipi vengtu phu MEDF nih an tarhmi bom an i lamh sual kong thawng theih a si. Nihin October ni 26 zing suimilam 8 renglo ah bomb puah thawng cu aa ot tiah an chim. Tualchung mi pakhat nih sac ralkap rual nih RPG seh meithal pawl le sniper hna in an kah thawng theih a si. Kaphnih kar kah thawng cu a si lo, aa khawngmi an tam caah an kah lenmi a si tiah a chim kong Zalen thawngzamhnak in kan theih. Rihkhuadar khua sanghnihnak tlangcung i a ummi sac ralkap hna cu sangkhatnak sac sakhan he khuachung ah din ei cawk ding in an chuah hi a si. Khuami hliamtuar an um le um lo cu thawngfiang theih a si rih lo. Pating Yangkung lam ah mawṭaw i pahnak a chuak i minung pakhat a thi, minung pahnih hliamhma an pu timi thawngtlang tar ka chim lai. Ayawati ramṭhen Pating peng ah motor nganmi le private motor fami i pahnak a chuak i minung pakhat a thi, minung pahnih an i hliam. Kusu khuapawng zan suimilam 10 hrawng ah Shuisin Satya le motor a fami cu an i pah hi a si. Private motor aa citmi pa pakhat cu a thi i minung pahnih cu an i hliam tiah khuami nih an chim. Shuisin Satya motor nganmi nih lampawng i a ṭhumi minung pakhat a hrialnak ah motor fami he an i pah sual tiah khuami pakhat nih cun a chim. Minung a kianh pinah ruah a sur tuk ruang le lam a nal pah ruangah atu bantuk in thil a can hi a si tiah thawng theih a si. Aa khawngdengmi hna cu pating sii-inn ah an kalpi hna. Hakha le Falam ah mei a rat lonak hi ninga hrawng a si cang timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Hakha le Falam khua ah October ni 21 zinglei in zahan October ni 25 tiang ah electric mei a mit. Zeitik ah mei a rat ṭhan lai kong theih a si lo tiah an chim. Mei a rawhnak a ruang cu Hakha in Kankaw lei meng sarih hrawng hlat Nipi khuapawng ah electric tower tung aa rawk caah mei a rat lonak hi a si. Mah tower tung siam ding ahcun a tlawm bik nithum hrawng a rau kho men tiah nawlngeitu nih an chim. Mei a rat lo caah din-einak dawr ah kihtertu thingkuang refrigerator lei harsatnak a um i a tlam a tling lo. Mei a rat lo tikah meihol in chumhchuan a si. Meihol tunkhat ah phaisa thongriat a si tiah khuami pakhat nih a chim kong Zalen thawngzamhnak in kan theih. Nili chung an phihkhar cangmi Maha Myai motor lam cu zahan ah an on ṭhan cang timi thawngtlang tar ka chim lai. Kalewa Mungyua kar Maha Myai motor lam Pikai, Tocin, Kanthuma khuakam October ni 22 thawk in kahdohnak a chuah caah mah kah motor lam cu an phih. Nizan October ni 25 chun hnu in mah an phihmi lam cu an on ṭhan cang tiah thawng theih a si. Mah motor lam cu Kalewa cunglei, Kale Kabaw le Chin ramkulh chaklei hna hmunhma ah thilri an kuatnak i an hmanmi motor lam a si. Kale Tidim Rih motor lam hna hmunhma tampi ah leiminhnak a chuak timi thawngtlang tar ka chim lai. Kale, Tidim le Rihkhuadar peng hna lamthluan ahhin ruahpi fak tuk in a sur caah hmunhma tampi hna ahcun leiminhnak a chuak tiah tualchung mi hna nih an chim thawng theih a si. Leiminhnak a chuah caah khual a tlawngmi mipi October ni 25 ah motor lam ah an riah kong zong thawng theih a si. Kale le Tidim karlak Suzang khua le Takhual khua pawng ah leiminhnak cu a chuak. Tidim khua le Rikhuadar khua karlak hmunthum ah leiminhnak a chuah hi a si tiah thawng theih a si. Cucaah October ni 25 zing ah mahka lam i khual a tlawngmi hna cu zan a riak in an hngah kong thawng theih a si. Harsa mi hna caah a lak in an ei khawhnak ding hnga ah tiin hngahthak an cinnak hmun eka pahnih renglo cu thli le ruah nih an hrawh timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhan ramkulh An peng harsa mi hna nih hmahthak cu a lak tein an ei khawhnak ding ah tiin an cinthlaknak hmathak hmun eka pahnih renglo cu thlichia nih a hrawh tiah thawng theih a si. Thlichia le ruah ruang ahcun ti a lian i Lawngpanciah khua ah an cinmi hmahthak cinnak hmun eka pahnih le hmahthak kung singkhat renglo cu a rawk tiah tlangtlatu Kum Yu Lun nih a chim. Atu caan phaisa he tuak ahcun a rawkmi hi phaisa in cun singhra renglo a si lai tiah a chimchap. Tu bantuk in hmahthak cinthlaknak an tuahmi cu an peng i a ummi harsa mi hna minung thonghnih renglo caah tiin thlachiar te pek ding ah an cinthlakmi a si kong theih a si. Hmahthak an cinthlakmi pawl a rawh caah a thar in cinthlaknak ding ah tiin hmunhma thar a ṭhami hna kawl in cinthlaknak cu pehzulh in tuah khawh kan i zuam ṭhan lai tiah Ku Lun nih cun a chim kong theih a si. Tamangyah khuabawi a inn cu bomb in an puah hnawh i a fapa hliamhma a pu timi thawngtlang tar ka chim lai. Kazin ramkulh Pha-an peng Tamangyah khua khuabawi a inn cu bomb in an puah hnawh i a inn cu a rawk, a fapa zong hliamhma a pu tiah thawng theih a si. October ni 25 zan suimilam pariat le cheu hrawng ah cycle in a rak rami pa pahnih nih Tamangyah khuabawi U Saw Ting Ṭin a inn cu kutcheh bomb in an cheh i a puak tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Bomb a puah ruangah khuabawi a inn cu tlawmpal a rawk i a fapa kum 12 a simi zong hliamhma a tuar tiah theih a si. A luancia thlathum hrawng zong ah khan Tamangyah khuabawi a inn cu kutcheh bomb in an rak cheh bal nain a rawkmi le aa hliammi an rak um lo. Cu Pingkoh khua Dawrkudawk meikanghnak a chuak timi thawngtlang tar ka chim lai. Pakhu ramṭhen nitlaklei Tayawati pengkomh Cupingkoh khua ah nihin October ni 26 zinglei ah meikanghnak a chuak tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Cupingkoh khua Zechu Hmioh sang zunglam ah a ummi Ku Awng Ci changreu dawr changreu chiahnak kudawng cu nihin zing suimilam pahnih le cheu hrawng ah meikanghnak a chuak. Mah meikanghnak cu Cupingkoh khua le Zikung khua meithap phu hna nih meithap mawṭaw panga le tithiarnak mawṭaw pahnih in mei cu an phelh i zing suimilam pathum le cheu hrawng ah mei cu an phelh khawh tiah theih a si. Vanlawng kahdohnak in a thimi mipi hna le KIO rianṭuanmi hna caah tiin Saw ah thlacamnak puai an tuah timi thawngtlang tar ka chim lai. Sac ralkap nih vanlawng pathum in bomb a thlak hnawh hna caah mipi a thimi hna le KIO rianṭuanmi hna caah tiin Saw peng October ni 25 ah zinam meivannak in thlacamnak an ngeihpiak hna. Zan suimilam pasarih hrawng ah PDF phu chungtel hna tel in mipi zahnih dengmang hna nih zinam meivannak thlacampiaknak cu an tuah tiah The Youth Force Saw Chohthuh nawlngeitu nih a chim. Yangkong Mandalay motor lam mengtung 228 ah khualtlawngmi motor pakhat aa let i hliamtuarmi zong an um timi thawngtlang tar ka chim lai. Yangkong Mandalay motor lam cung mengtung 228 ah nihin October ni 26 zing suimilam paruk le cheu hrawng ah khan khualtlawngmi motor pakhat cu aa let tiah theih a si. Mah motor aa lehnak ahcun khualtlawngmi pa pathum an nunnak a liam i minung pahlei cu hliamhma an tuar tiah Myanmar meithat lei phu thawngzamhnak in theih a si. Khualtlawnnak express motor pakhat cu Naypyidaw Ṭekkung peng pawng Yangkong Mandalay Highway motor lam i mengtung 228 ah aa leh hi a si. Motor aa citmi cu minung 17 an si i minung pathum an nunnak a liam. Minung 14 cu hliamhma an tuar i Naypyidaw ihkhun thonghra tlumnak sii-inn ah an kalpi hna. Caan saupi aa kholh ti lomi Amu Hazi a nunnak a liam timi thawngtlang tar ka chim lai. Caan saupi aa kholh ti lomi Amu Hazi cu kum 94 a si ah hin a nunnak a liam. Sapia le ti a hman ruangah a zaw lengmangmi a si tiin a thin a phangmi Iran ram Fars ramkulh thlanglei ah a ummi Amu Hazi cu kum 50 renglo a tak kholh ṭawl loin a um cang. A hnu ah a luancia thla ah khan khuami hna nih an tlaih i amah cu a voikhatnak bik kholh ṭawlnak an tuahpiak hnu ah a dam lo i tu bantuk in a thih hi a si tiah IRNA Iran thawngzamhnak news agency nih a ṭial. Tathung biadawr ah a ṭhumi palik bawi pakhat tha a tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Ngun ramkulh Tathung peng Zematuai khua ah palik bawi pakhat cu tha a tong. October ni 25 2022 zan suimilam 6 hrawng ah palik bawi pakhat cu biadawr ah Tathung PDF nih an kah hi a si. An thahmi Aung Htun Win cu meithal kuan zun nga hrawng in an kah. A ṭhatlonak kong pawl cu kan theihnak a sau cang. Khuachung ah i chok in kan tlaih hna lai tiah khuami ṭhihphoih a hmangmi zong a si tiah PDF nih cun an chim. Mah pa cu khua i a phanhnak hi a sau rih lo. Khuami hna dawr le datsi dawr hna zong ah tangka pek loin a lak pinah ṭhihphoih zong a hmang tiah theih a si. Atu lio zong Tathung khua bawipa cu a rian chuahtak ding in PDF nih ralrin an pek kong theih a si. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan petu nan zate cungah kan i lawm.